Les doigts d'Anaël glissèrent sur ma peau comme une caresse interdite. Et je sentis mon cœur se briser avant même de comprendre que c'était de l'amour. Maman. Non. Corinne. Je ne peux plus te mentir. Murmura-t-elle d'une voix tremblante. Ses lèvres effleurant mon épaule n'eût tandis que les vagues de la Costa del Sol léchaient les rochers en contrebas. Dans l'ombre de cette villa isolée. Sous le ciel andalou qui saignait d'orange et de pourpre. Je sus que notre secret nous consumerait toutes les deux. Comme un feu de paille dans la nuit espagnole. La chaleur de l'Andalousie s'infiltrait partout. Même dans les recoins les plus secrets de cette maison perchée sur les falaises de Marbella. J'étais arrivée ici il y a 5 ans. Corinne Duval. Une Française exilée par un divorce amer et un besoin viscéral de recommencer à zéro. Paris m'avait étouffée avec ses lumières froides et ses amours éphémères, l'Espagne. Avec ses passions flamboyantes et ses silences lourds de jalousie. Me semblait un refuge parfait. Ou du moins. C'est ce que je me disais. Mon mari. Henri. Un architecte français prospère. Avait vu en cette villa un investissement. Un pied-à-terre pour nos escapades. Mais Henri n'était plus là. Emporté par un accident de voiture sur l'autoroute de Malaga 2 ans plus tôt. Il me laissait. Avec sa fortune et ses regrets. Sa fille unique, Anaël. Anaël avait 20 ans à l'époque. Une tempête brune aux yeux verts héritée de sa mère espagnole. Cette femme que Henri avait aimée follement avant de la perdre dans un cancer fulgurant. Anaël me haïssait au début. Me traitant de « la Française froide » qui avait volé son père. Nos premiers mois ensemble étaient un champ de mine, elle claquait les portes de la cuisine carrelée de azuléjo bleu. Refusait de manger les ratatouilles que je tentais de cuisiner pour apaiser les tensions. Et passait ses nuits à hurler de la musique flamenco jusqu'à ce que les voisins, ces vieux pêcheurs ridés, frappent à la porte avec des regards assassins. Je supportais. Parce que je l'aimais déjà. D'une manière que je n'osais pas nommer. Pas encore. Ce soir-là. Le premier hook de notre destin. L'air était lourd d'odeur de jasmin et de sel marin. J'étais rentrée d'une journée épuisante à l'agence immobilière de Séville. Où je gérais maintenant des propriétés pour des expatriés comme moi. Mon dos me faisait souffrir. Une douleur lancinante qui remontait de la nuque au lombaire. Vestige d'une chute idiote sur les pavés irréguliers de la Plaza de España. Anaël était là. Dans le salon aux murs blancs blanchis à la chaux. Affalée sur le canapé en cuir usé. Un verre de sangria à la main. Elle avait changé en 2 ans, ses courbes s'étaient affirmées. Sa peau avait pris cette teinte olive que le soleil andalou offrait généreusement. Et ses yeux, autrefois pleins de fureur, portaient maintenant une ombre de mélancolie. Elle étudiait l'art à l'université de Grenade, peignant des toiles sombres inspirées des maîtres espagnols Goya. Velázquez mais avec une touche de lyrisme français que j'avais, sans le savoir, insufflé en elle lors de nos rares conversations. Tu as l'air d'une vieille sorcière fatiguée, lança-t-elle en me voyant entrer. Mais il y avait une pointe d'inquiétude dans sa voix, masquée par son ton railleur habituel. Je ris faiblement, jetant mon sac sur la table en bois d'olivier. Merci, ma chérie. Juste ce qu'il me faut après une journée à négocier avec des Anglais qui veulent transformer un palais en Airbnb. Elle se leva, fluide comme une danseuse de flamenco, et s'approcha de moi. Assieds-toi. Je vais te masser. Maman m'a appris ça. Avant. Sa voix se brisa sur le mot « maman ». Et je sentis un pincement au cœur. Sa vraie mère. Cette ombre bienveillante que je ne pouvais égaler. Je m'assis sur le bord du canapé. Dos à elle. Et elle commença. Ses mains étaient chaudes. Huilées d'une lotion à l'ylang-ylang que j'avais rapportée de Provence. Au début, ce fut professionnel,
des pressions fermes sur les trapèzes. Des rotations lentes pour dénouer les nœuds. Mais peu à peu, le rythme changea. Ses doigts s'attardèrent, effleurant la courbe de ma colonne vertébrale, descendant plus bas que nécessaire, vers le creux des reins. Je retins mon souffle. Le corps tendu non plus par la douleur, mais par quelque chose de plus dangereux. Anaël. Murmurai-je. Mais elle ne s'arrêta pas. Au contraire, elle se pencha. Son souffle chaud contre mon oreille. Chut. Corinne. Laisse-moi prendre soin de toi. Pour une fois. Son prénom sur mes lèvres, je l'appelais toujours « ma chérie » ou « Anna », pour éviter l'intimité sonna comme une transgression. Et puis, ce fut ça, le geste qui brisa tout. Ses lèvres se posèrent sur mon épaule. Un baiser léger. Presque accidentel. Mais chargé d'une électricité qui fit trembler mes mains sur mes genoux. Je me retournai d'un bond. Nos visages si proches que je pouvais voir les paillettes d'or dans ses iris verts. « Qu'est-ce que tu fais » demandai-je. La voix rauque. Le cœur battant la chamade. Elle ne recula pas. Au lieu de cela, ses yeux s'embuèrent de larmes. Ce que j'ai envie de faire depuis des mois. Des années? Peut-être. Tu n'as pas vu? Comment tu me regardes quand tu crois que je ne m'en aperçois pas? Les mots tombèrent comme des pierres dans un puits asséché. Je secouai la tête. Mais c'était un mensonge. J'avais vu. J'avais ressenti. Ces nuits où je l'entendais pleurer dans sa chambre. Et où j'avais envie de la serrer contre moi. Pas comme une mère. Mais comme une amante. Ces matins où elle sortait de la douche. Enveloppée d'une serviette. Et où mon regard s'attardait sur la goutte d'eau glissant le long de sa clavicule. C'était du poison. Ce désir. Un venin français dans les veines espagnoles de cette maison. Nous restâmes là. Figés. Jusqu'à ce que le soleil se couche derrière les falaises. Teignant la pièce de rouge. Elle fut la première à bouger. Essuyant ses larmes d'un revers de main rageur. Oublie ça. C'était stupide. Mais je la retins par le poignet. Ma peau contre la sienne. Et murmurai, non. Ne pars pas. C'est ainsi que commença notre chute. Lente, inexorable. Dans les abysses d'un amour qui n'avait pas de nom. Les jours suivants furent un tourbillon de non-dits et de regards volés. Anaël évitait la villa autant que possible. Prétextant des cours à Grenade ou des sorties avec ses amis artistes, ces bohèmes tatoués qui fumaient des joints sur les plages de Tarifa et parlaient de révolution poétique. Moi. Je nouillais mon trouble dans le travail, des visites de propriété à Ronda. Ces villages blancs accrochés aux gorges comme des nids d'aigles. Où l'air sentait la lavande et le mystère. Mais la nuit. Seul dans mon lit au drap de lin froissé. Je revivais ce baiser fantôme. Était-ce de la pitié? De la solitude partagée? Ou pire, un désir vrai? Charnel. Qui défiait toutes les lois morales que j'avais apprises à Paris? Dans ces salons bourgeois où l'on chuchotait sur les « amours contre nature » un soir de Semana Santa. Alors que les processions de Séville battaient leur plein avec leurs tambours sourds et leurs vierges voilées de mantilles noires. Anaël rentra tard. Elle empestait le vin et la cigarette. Ses cheveux en désordre. Une ecchymose naissante sur la joue. Une dispute avec Ravière. Grognatait-elle en passant devant moi. Sans s'arrêter. Ravière, son petit ami intermittent. Un guitariste flamenco de 28 ans. Aux mains calleuses et au sourire carnassier. Je l'avais rencontré une fois. Lors d'un dîner tendu où il m'avait appelé « la madrasta française », avec un accent andalou qui rongeait les voyelles comme de l'acide. Il la voulait à lui. Possessive.
jaloux de ses toiles et de ses rêves. Mais ce soir-là, quelque chose en moi se réveilla. Un instinct protecteur teinté de jalousie viscérale. Je la suivis dans sa chambre. Une pièce chaotique aux murs couverts de croquis charbonneux, des nus féminins entrelacés. Des paysages de la Sierra Nevada saignant de couleurs vives. Montre-moi, dis-je en allumant la lampe de chevet, dont la lumière tamisée dansait sur son visage. Elle hésita, puis releva la tête, exposant la marque violette. Ce n'est rien. Il était saoul. Mais ses yeux disaient le contraire, la peur, la fatigue d'un amour toxique. Sans réfléchir, je posai mes lèvres sur la contusion. Un geste maternel qui vira à l'érotique en un battement de cils. Elle tressaillit. Puis ses mains agrippèrent mes épaules, m'attirant plus près. Corinne, souffla-t-elle. Et ce fut le déclenchement. Nos bouches se trouvèrent dans un baiser fiévreux, salé de larmes et de vin. Ses lèvres étaient douces, insistantes, comme si elle avait attendu ce moment toute sa vie. Je sentis son corps contre le mien ferme, chaud, vivant, et une vague de culpabilité me submergea, vite balayée par le désir. Nous tombâmes sur son lit. Un enchevêtrement de membres et de murmures. Je t'aime, avoua-t-elle contre ma peau, tandis que mes doigts exploraient les courbes qu'elle cachait sous ses vêtements amples. Pas comme une fille. Comme si tu étais tout. Cette nuit-là, nous nous abandonnâmes. Sous les cris lointains des pénitents de la procession, nos corps se mêlèrent en un rituel païen, lent et profond. Elle était inexpérimentée avec les femmes, mais intuitive, ses caresses maladroites devenant vite des promesses de plaisir infini. Je lui appris la patience française, les baisers qui effleurent comme une brise de la Méditerranée, les murmures en français qui la faisaient frissonner, ma belle, ma tempête. Au lever du jour, enlacés dans les draps froissés, nous savions que c'était le début d'une tragédie. Mais l'amour, en Andalousie, ne se refuse pas, il s'embrase et consume. Les semaines qui suivirent furent un paradis volé. Un interlude de passion où le monde extérieur n'existait plus. Nous vivions au rythme des ombres de la villa, matin paresseux où Anaël peignait nue dans l'atelier improvisé du garage. Son corps enduit de peinture comme une toile vivante. Et moi, la regardant depuis le seuil. Un café à la main. Le cœur gonflé d'un émerveillement coupable. Les après-midi. Nous marchions sur les plages désertes de la Costa del Sol. Main dans la main quand personne ne nous voyait. Ramassant des galets polis par la mer et échangeant des promesses chuchotées. On s'enfuira à Paris, disait-elle, les yeux brillants. Tu me montreras la Seine, les bouquinistes, et on vivra comme des amantes libres. Je hochais la tête, mais au fond de moi, une voix française, pragmatique et mélancolique, murmurait, l'amour lesbien en Espagne? C'est encore un scandale? Ma chérie. Et avec ta belle-mère? Un abîme. Pourtant, nous ignorions les avertissements. Nos nuits étaient des symphonies de chair et de soupirs, elle, avide et sauvage comme une danseuse de flamenco. Moi, retenue et sensuelle, guidant ses explorations avec une tendresse infinie. Une fois, sous une lune pleine qui baignait la terrasse d'argent, elle m'allongea sur les coussins du transat, ses lèvres traçant un chemin de feu de mon cou à mes cuisses. Tu es si belle, Corinne, murmura-t-elle, ses yeux verts plongeant dans les miens. Comme une Madone de Murillo, mais avec le feu d'une gitane. Je ris. Les joues en feu. Et l'attirer à moi.
Nos corps fusionnant dans une urgence qui effaçait les frontières. Après, blottis l'une contre l'autre, écoutant le ressac, elle confia ses peurs, Ravière, qui la harcelait de messages, exigeant des explications sur son silence, ses amis, qui sentaient son changement sans le nommer, et surtout, le fantôme de son père, qui nous maudirait depuis l'au-delà. Le conflit surgit comme une tempête d'été, brutale et inattendue. C'était un samedi de juin, l'air vibrant de l'odeur des figuiers en fleurs. Anaël avait promis de rentrer tôt de Grenade, mais le soir tomba sans elle. J'arpentais la villa, le téléphone à la main, envoyant des messages qui restaient sans réponse. La peur me rongeait, un accident? Une rechute avec Ravière? À minuit. La porte s'ouvrit enfin. Et elle entra. Décoiffée. Les yeux rougis. C'est fini avec lui. Lança-t-elle avant même de me saluer. Il m'a suivi jusqu'au campus. M'a accusé de le tromper avec une salope française. Il a vu tes photos sur mon téléphone. Corinne. Nos photos. Mon sang se glaça. Les photos, celles que nous avions prises un après-midi idiot. Enlacées sur la plage. Riant comme des adolescentes. Innocentes en surface. Mais lourdes de sous-entendus pour un œil jaloux. Que as-tu dit? Demandai-je. La voix tremblante. Elle s'effondra sur une chaise, enfouissant son visage dans ses mains. Rien. J'ai nié. Pleuré. Supplié qu'il se taise. Mais il a ri. Corinne. Il a dit qu'il le dirait à tout le monde, à l'université. À mes amis. À la famille restante en Andalousie. Que j'étais une perverse. Une ingrate qui baisait sa belle-mère pour venger sa mère morte. Les mots la lacérèrent. Et je la pris dans mes bras, sentant son corps secoué de sanglots. Il ment. Ma douce. C'est de la jalousie pure. Mais Ravière ne mentait pas. Le lendemain, les premiers murmures arrivèrent. Un appel d'une amie d'Anaël. Qu'est-ce qui se passe avec ta belle-mère? Ravière raconte des horreurs sur Instagram. Puis, un email de l'université, une plainte anonyme sur un comportement inapproprié, impliquant une tutrice externe moi. Qui l'aidait parfois avec ses dossiers administratifs. La panique s'installa. Un étau autour de notre bulle fragile. Anaël voulait fuir. Boucler ses valises et prendre le premier train pour Madrid. On recommencera ailleurs. Implorait-elle. Les yeux fous. Mais je refusais. Ancrée dans cette maison que j'avais faite nôtre. Fuir. C'est admettre la honte. Affrontons-le. Ensemble. L'affrontement eut lieu une semaine plus tard. Dans un bar tabernin enfumé de Malaga. Où l'odeur de tapas frits et de sherry se mêlait à la fumée des cigares. Ravière nous y avait donné rendez-vous. Par un message laconique, venez. Où je poste tout. Anaël insista pour y aller seule. Mais je la suivis. Le cœur battant. Le bar était bondé de locaux, des pêcheurs burinés. Des gitans aux guitares en bandoulière. Des touristes égarés. Ravière était au fond. Affalée sur une table poisseuse. Un verre de fino à la main. Il était beau. D'une beauté brute andalouse, cheveux noirs en bataille. Barbe naissante. Yeux sombres comme la nuit de Grenade. Mais son sourire était un rictus. La famille réunie. Ricana-t-il en nous voyant approcher. Anaël s'assit en face de lui. Raide, je restai debout. Un pilier de dignité française. Arrête ça. Ravière. C'est entre nous. Laisse Corinne en dehors.
Il éclata de rire. Un son rauque qui fit tourner les têtes. En dehors? C'est elle le problème. Ta maman, qui te tripote dans la villa de papa. J'ai des preuves. Anna. Des messages. Des photos. Tu veux que je les envoie à ton oncle à Séville? À tes profs? Sa voix montait, attirant les regards curieux. Anaël blêmit. Ses mains tremblant sur la table. Tu es un lâche, murmura-t-elle. Un homme qui frappe une femme et qui vend son ex pour se venger. Je sentis la rage monter. Une colère froide, parisienne. Écoutez-moi bien. Monsieur. Dis-je en français d'abord, puis en espagnol approximatif mais ferme. Vous n'avez rien sur nous? Parce qu'il n'y a rien de honteux dans l'amour. Anaël est une adulte, et ce qu'elle choisit est sien. Si vous publiez quoi que ce soit, je vous traînerai en justice pour diffamation, harcèlement. J'ai des avocats à Paris qui adorent ce genre de cas. Il me toisa, surpris par mon aplomb, puis se leva d'un bond, renversant son verre. Espèce de lesbienne française. Tu as corrompu ma Anaël, hurla-t-il. Et le bar se tut. Un silence oppressant. Anaël se leva à son tour, le repoussant. Elle ne m'a rien corrompu. C'est toi qui m'as brisé. Avec tes crises. Tes poings. Va au diable. Ravière. Il leva la main. Comme pour frapper. Mais je m'interposai, attrapant son poignet. Touchez-la. Et vous le regretterez toute votre vie. Un videur. Un colosse andalou. Intervint alors, nous escortant dehors sous les murmures. Dehors. L'air salin nous gifla. Et Anaël s'effondra contre moi, pleurant à chaudes larmes. Il va le faire. Corinne. Il va tout détruire. Et il le fit. Le lendemain, les postes apparurent, des captures d'écran floutées, des accusations venimeuses. Ma ex et sa belle-mère, un duo pervers à Marbella. Scandale lesbienne, les likes pleuvaient. Les commentaires haineux aussi. Anaël ferma son compte. Mais le mal était fait. À l'université, on l'évita, des amis coupèrent les ponts. Moi. Je reçus un appel de mon notaire, des rumeurs sur une relation inappropriée avec la fille de mon défunt mari, menaçant mon rôle de tutrice légale. Le paradis s'effondrait. Et avec lui, notre amour naissant. Pourtant, dans la tourmente, notre lien se renforça. Les nuits devinrent des refuges, elle se blottissait contre moi. Sa tête sur mon sein. Et nous parlions des heures. De son enfance à Séville. Marquée par la maladie de sa mère et l'absence d'Henri. Souvent en voyage. De mon mariage. Un arrangement confortable mais sans feu. Où j'avais appris à masquer mes propres désirs ces nuits solitaires à Paris. Fantasmant sur des femmes rencontrées dans des cafés de Montmartre. J'ai toujours su que j'aimais les femmes. Avouai-je un soir. Tandis que la pluie andalouse, rare et furieuse, martelait les tuiles. Mais je l'ai enterrée. Pour plaire à la société. Toi. Tu m'as réveillée. Elle sourit dans l'obscurité. Ses doigts traçant des cercles sur ma peau. Et moi? Tu m'as sauvée de l'enfer de Ravière. Tu es ma lumière? Corinne. Mais la trahison guettait. Plus sournoise que la jalousie de Ravière. Elle vint d'un endroit inattendu, Sophia. Ma meilleure amie de Paris. Qui avait atterri en Andalousie pour un reportage photo sur les vendanges de Jerez. Sophia était une photographe lesbienne assumée.
La quarantaine épanouie. Avec ses cheveux courts poivre et sel et son rire contagieux. Je l'avais invitée à la villa pour un dîner, espérant son soutien dans cette crise. Anaël l'avait accueillie avec méfiance, sentant en elle une rivale potentielle. Elle te regarde comme si tu étais un dessert? Avait-elle marmonné plus tard? Jalouse. Le dîner fut délicieux, gazpacho frais, jambon ibérique et un albarino qui coulait comme de l'eau. Sophia, avec son œil aiguisé, capta vite les tensions. Vous deux. Vous cachez quelque chose? Dit-elle en allumant une cigarette post-repas. Sur la terrasse. Anaël rougit. Mais je craquai. Racontant tout dans un flot de paroles françaises hachées d'espagnol. Sophia écouta. Les yeux écarquillés. Puis éclata de rire. C'est magnifique. Un amour interdit à la manière de Colette ou de Sagan. Vous devez l'assumer. Mes chéris. L'Espagne n'est plus l'Espagne franquiste, Madrid a ses bars lesbiens. Barcelone ses prides enflammées. Anaël s'illumina. Mais je vis l'étincelle dans les yeux de Sophia, du désir pur et franc. Plus tard, alors qu'Anaël était montée se coucher tôt, Sophia me coinça dans la cuisine. Elle est sublime. Corinne. Et toi? Tu mérites le bonheur. Si ça ne marche pas avec elle, souviens-toi de moi. Son baiser fut bref. Un effleurement sur la joue qui glissa vers les lèvres. Et je la repoussai doucement. Non. Sophia. C'est Anaël. Maintenant. Seulement elle. Mais le doute s'était planté. La trahison éclata comme un orage sur la Sierra Nevada. Imprévisible et dévastateur. Sophia partit le lendemain, promettant discrétion. Mais 2 jours plus tard, un email arriva, une série de photos qu'elle avait prises à notre insu pendant le dîner. Des clichés volés, Anaël riant à une de mes blagues. Nos mains se frôlant sur la table, moi, caressant distraitement une mèche de ses cheveux. Accompagné d'un message, pour ton article sur les amours andalouses? Ou pour ton album personnel? Je t'aime. Corinne. Pense à nous. Pas de malveillance évidente, mais une indiscrétion fatale. Sophia, dans son enthousiasme de photographe, avait partagé ses images sur un forum lesbien français, anonyme mais connecté au monde entier. De là, elles migrèrent vers les réseaux espagnols, amplifiés par la rumeur de Ravière. Le scandale explosa. Les médias locaux s'en emparèrent, drame familial à Marbella, la veuve française et la fille du défunt. Un couple illicite. Les paparazzi campèrent devant la villa. Leurs flashs trouant la nuit comme des éclairs. Anaël, confinée dans sa chambre, peignait frénétiquement des toiles noires. Des abstractions tourmentées où des silhouettes féminines s'embrassaient dans des flammes. C'est fini. Corinne. Sanglotait-elle lors de nos étreintes désespérées. Ils nous traitent de monstres. Mon oncle veut me déshériter, l'université m'a suspendu. Et toi? Ta réputation? Je la serrais plus fort, inhalant son odeur de peinture et de jasmin. Ma réputation? Elle n'est rien sans toi. Nous sommes plus fortes que ça. Mais la pression montait. Ravière, sentant le vent tourner, revint à la charge, un appel nocturne où il proposa un arrangement. Laissez-moi la récupérer, et j'enterrerai tout. Anaël a besoin d'un vrai homme, pas d'une lesbienne importée. Je raccrochai, tremblante de rage, mais ces mots s'insinuèrent comme un ver. Étais-je vraiment en train de la détruire? Nos amours,
si pur dans l'intimité, devenait un spectacle public, un tabloïd pour les frustrations collectives. L'Espagne, malgré ses avancées, restait imprégnée d'un catholicisme viscéral, les processions de Pâques, les nonnes en mantille, les murmures sur le « péché contre nature ». Le point de non-retour survint lors d'une confrontation familiale forcée. L'oncle d'Anaël, Miguel, un vigneron bourru de jurés, débarqua un après-midi pluvieux, accompagné d'un prêtre aux yeux perçants. Ils s'installèrent dans le salon, l'air chargé d'encens et de chéris éventés. Anaël refusa de descendre. Se barricadant dans sa chambre, je fis face seule, droit comme une lame. Corinne. C'est une abomination? Tonna Miguel, son accent andalou roulant comme un tonnerre. Henri était mon frère, sa fille et ma nièce. Vous l'avez séduite? Corrompue. Repartez en France et emportez votre vice avec vous. Le prêtre hocha la tête, citant des versets sur Sodome et Gomorrhe. Je sentis les larmes monter, mais je les ravalai, invoquant la dignité française. L'amour n'est pas un vice sonore. C'est une grâce. Anaël m'aime librement, je ne l'ai pas forcée. Si vous la forcez à choisir, vous la perdrez pour toujours. Ils partirent en maugréant. Mais le mal était fait, Anaël les avait entendus depuis l'escalier. Elle surgit, pâle comme un spectre, et hurla, « Sortez! Tous! Vous n'êtes que des tombes blanchies. » Puis, se tournant vers moi, les yeux fous, « Et toi? Corinne? Es-tu fière de ce que tu as fait? De m'avoir transformée en paria? » Ces mots me transpercèrent comme un poignard. Je t'aime, Anaël. C'est tout. Mais elle secoua la tête, reculant. L'amour? Ou la possession? Sophia. Elle m'a écrit. Elle dit que tu l'as embrassée. Que tu doutes. Que je ne suis qu'un caprice andalou pour ton exil. Sophia. La trahison ultime. Involontaire peut-être. Mais dévastatrice. J'expliquai. Suppliai. Mais Anaël, blessée au vif, s'enferma. Les jours suivants furent un enfer, elle dormait sur le canapé. Évitait mon regard. Ne mangeait que des olives et du pain. Je marchais sur la plage seule. Les vagues léchant mes pieds nus. Me rappelant les amours perdus de ma jeunesse, une professeure de littérature à la Sorbonne, qui m'avait initié au baiser volé dans les couloirs de la bibliothèque. L'amour lesbien est toujours une bataille, me disais-je. Mais celle-ci nous tuera. Le climax arriva par une nuit douce, étouffante, où l'air vibrait du chant des cigales. Anaël avait bu du manzanilla volé dans la cave et descendit dans ma chambre au milieu de la nuit. Nue et tremblante. Je ne peux plus. Corinne, murmura-t-elle en s'allongeant contre moi. Le monde nous hait. Ravière a posté une vidéo, nous, enlacés sur la terrasse. Les commentaires. Ils appellent à nous lapider. Je l'attirai à moi, sentant son corps fiévreux. Laisse-les haïr. Nous avons l'une l'autre. Nos lèvres se trouvèrent dans un baiser désespéré, chargé de sel et de désespoir. Ce fut une union violente, presque punitive, ses ongles dans mon dos, mes dents sur sa peau, comme si nous cherchions à nous marquer avant la fin. Mais au matin, la réalité frappa. Un coup à la porte, la police. Pas pour nous arrêter, l'Espagne n'était pas si rétrograde, mais pour une plainte de Miguel, allégation de manipulation psychologique sur une jeune adulte vulnérable.
Anaël paniqua, attrapant son sac. Je pars. Corinne. À Grenade? Chez une amie. J'ai besoin de temps. Je la suppliai de rester. Mais elle m'embrassa une dernière fois. Un baiser doux comme un adieu. Reviens-moi, murmurai-je, la gorge nouée. Elle hocha la tête, les larmes coulant, et disparut dans la lumière crue du matin. Seule, la villa devint une prison. Les appels de Sofia, culpabilisée, restaient sans réponse. Ravière, triomphant, m'envoya un message, elle est à moi maintenant. Je m'effondrai, pleurant sur le sol carrelé, le cœur en lambeaux. Était-ce la fin? Notre amour? Si profond, si vrai, réduit à des ragots et des peurs? Les jours s'étirèrent en une agonie lente, je gérais les affaires à distance. Évitais les regards en ville. Et peignais moi-même maladroitement des portraits d'Anaël. Ses yeux verts me hantant. Puis, le tournant, une lettre, arrivée par la poste, cachet de Grenade. L'écriture tremblante d'Anaël, Corinne, m'a bien aimée. J'ai fui. Mais je n'ai pas oublié. Ici, dans les ruelles de l'Alhambra, je réalise que l'amour n'est pas une cage, mais des ailes. Pardonne Sofia, c'était sa maladresse. Pas une trahison. Et moi? J'ai douté. Par peur. Mais je reviens. Attends-moi ce soir de la feria. Avec des fleurs dans les cheveux. Comme une gitane. Ton Nana. Le cœur battant. Je préparai la villa, des bougies. Du vin de Ruda. Une robe rouge sans pour elle. La feria battait son plein à Marbella guirlande de lumière. Rire. Claquement de talons sur les pavés. Je m'y rendis seul. Le ventre noué. Slalomant entre les couples dansants et les stands de churros. Et là, au milieu de la foule, je la vis, Anaël. En robe fleurie. Cheveux ornés de roses. Dansant avec une grâce sauvage. Nos regards se croisèrent. Et le monde s'effaça. Elle s'approcha. Essoufflée. Et prit ma main sans un mot. Nous dansâmes. D'abord timidement. Puis avec une ferveur qui fit taire les murmures autour de nous. Les danseurs s'écartèrent. Formant un cercle, les guitares pleuraient un fandango lent. Et nos corps se mouvaient comme un seul ange contre hanche. Regard verrouillé. Je t'aime, murmura-t-elle à mon oreille. Par-dessus la musique. Malgré tout. Pour toujours. Je l'embrassai là. Publiquement. Un baiser franc et lumineux. Sous les étoiles d'Andalousie. Des applaudissements sporadiques fusèrent. Mêlés à des sifflets. Mais nous n'entendîmes que notre cœur. Ce fut le début de la guérison. Anaël revint à la villa. Et ensemble, nous affrontâmes les suites. L'université la réintégra après une médiation, Miguel. Touché par une lettre que nous lui envoyâmes, un plaidoyer pour l'amour libre. Inspiré des poètes espagnols comme Lorca, nous invita à dîner. Maladroit mais sincère. Ravière disparut. Refoulé vers les bas-fonds de Malaga. Sa guitare muette. Sofia, repentante, nous envoya un album photo, non plus des preuves accablantes, mais des portraits tendres. Un témoignage d'amitié. Notre amour mûrit, perdant son urgence juvénile pour une profondeur humaniste. Nous parlâmes des tabous, comme en l'Espagne. Terre de passion. Étouffait encore les amours non normatifs, comme en la France.
si libérée en surface, cachait ses propres hypocrisies. Anaëlle exposa ses toiles à Séville des œuvres sur l'amour féminin, inspirées de notre histoire, vendues à des collectionneurs qui y voyaient une modernité poignante. Moi, je lançais une agence dédiée aux retraites LGBTQ+ en Andalousie, transformant la villa en havre pour des âmes errantes comme la mienne. Les années passèrent, douces comme un Rio Guadalquivir. À 30 ans, Anaëlle devint une artiste reconnue, exposant à Madrid et même à Paris, où je l'accompagnais, main dans la main sur les quais de Seine. Nous adoptons une enfant, une petite orpheline andalouse aux yeux verts comme les siens, et élevâmes une famille tissée de résilience. Les nuits, nous nous levions encore, ses massages devenus rituels d'amour, mes doigts dans ses cheveux un serment renouvelé. Parfois, dans le silence de la villa, je repensais à ce premier baiser, ça, qu'elle avait osé en me massant le dos. C'était le début d'une vie, non d'une fin. L'amour, qu'il soit lesbien, filial ou conjugal, n'est pas une tragédie, c'est une révolution humaine. Un acte de courage contre les ombres. En Andalousie, sous ce ciel éternellement bleu, nous avions appris à danser avec les fantômes, ceux de Henri, de sa mère, de nos peurs, et à embrasser la lumière. Et ainsi, ma belle-fille, ma amante, ma vie, nous continuâmes, libres et entières.